E khublei ya phi waroh, ha kani ka video kwah u pynsñiaw cha phi hei yatoh wa iwa klam u payu ka Sonam chaphang yong ka nin ka sngi hadien wa em wa kylli ya u hakhmat camera. Ha wa kamtæ kammon ong u chaphang ka Sonam. Tæ ton ap i ya kani ka video haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ hamdam leh u ya subscribe ya uni u channel, khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i. Nin ka sngi, kiwa ha yung ha sem u Raja da leh pyndep niam wa khatduh ki neibynta yong u, kawa khut ki ka pindan ha Ujjain, wei ya kani ka leh niam da leh da ki payu u Raja u Sachin wa u Vipin, ha ka wah Shipra, wei da emlang leh u payu ka Sonam u Govind. Wei da em leh wa kylli ya u Govind chaphang ka Sonam, ha iwa da ong u, wa um em sakhiat u tip u wa yalang ka Sonam wa u Raj, hachwa u yaklam bia ki ya kawa u Raja. Wei wat haduh wa da dep bia ki leh, ym em u tip u ya ini. Deiwa ong leh wa ma deiwa tip pathan u wa yamaya ko wa u Raj, wei kwah ko u bia wa u wei ymtoh wa u Raja, tæ da pynbia u kawa u Raj wei lada ym ngait ka bei u pa u, daw phah yut u kawa u Raj khnang wa yow lait ko u bia wa u Raja. Tangwa ym tip sakhiat u iyi iyi leh chaphang ini, wei ym em u khana ko ya u iyi iyi leh, deiwa ong leh, wa ban wa jia kamni ma deiwa tip pathan u, ym chah u u bia ko wa u Raja, tangwa daw phah yut phah bia pathan u kawa u Raj. Tangwa katwa ym tip u ya ini waroh, da bia ko wa u pli u Raja, wei da jia ini waroh, wei sñiawsih bha u wa jia kamni ya u Raja, neibhah u Raja man u kam u payu u, wei kiwa ha yung ha sem yong u Raja leh man ki kam kiwa ha yung ha sem yong u hi. Wei neitæ i daw leh da wan u nin ka sngi ha itæ i thaw kam u payu hi u, yow leh pyndep niam wa khatduh ya u Raja. Wei u payu u Raja u Vipin da pyntikna u wa wan u Govind chaitæ yow leh pyndep niam wa khatduh ya u Raja. Neibhah hei yatoh wa i yap u Raja ymtoh u wa leh, ka Sonam wa leh, u pathan maya hei u ya u Raja kam u payu hi u, kamtæ, da phah wan ki ya u cha katæ ka leh niam wa khatduh kam ya u payu hi u. Wei da ong u leh wa lada toh sakhiat wa em kti ka Sonam u pynyap ya u Raja, ymtoh de u im ko heini ha sla khyndaw pyrthai wei toh u pasi ya ka chisien don khlem em jingmap de. Ha wa kylli chaphang ka Sonam da ong u, wa ka Sonam toh kawa smat dap dong bha, wei ha wa kylli won chaphang iwa bia ko wa u Raja, neibhah ka Sonam da ong ko, wa da pynbor ki ya ka u bia wa u Raja, wei kamtæ, da ong ko leh wa ini waroh da jia i neibhah wa leh wat kiwa ha yung ha sem ko, neiliang yong u da pynche u, wa ym em u pynbor ki ya ka u bia ko wa u Raja, deiwa ong leh, wa ma deiwa kwah ko u bia wa u Raj wei ym kwah ko u bia wa u Raja leh, da toh u ong ko ya ki, ymtoh u suki heh ko, dep tæ leh ko kamni da ki kam sang nadien nadien, neibhah ini iwa leh ko toh iwa ym ye de u map, wei iwa ym ye de u mylliñ, wei da pynjah burom ko leh ya ka yung ka sem yong ka, wei kamjooh leh ya ka Indore wa ya ka Madhya Pradesh hi waroh kawi. Pynkynmaw, wa ka Sonam da pynjah burom ko ym du ya ka yung ka sem ko, lane ym du ya ka Indore ne ya ka Madhya Pradesh, tangwa da pynjah burom ko leh ya ka jylla yong i, neibhah hadien wa chem yei met yap u Raja, waroh waroh da kdaw kti ki ya ka Meghalaya. Tangwa kamwa jooh ong kiwa i pap ym jooh re i, kamtæ da chem ki yeiwa sakhiat wei da pan map noh ki na ka jylla yong i. Tæ du kini donhi, ya subscribe, like wei share ya ki video. Khublei chibun.